Hi, kabisyo, DRPS2. na imbag nga bigat kanyam. Ket kastamet kadagiti kabisyo tayo nga agdingdingig itata. Haan tayo maawatan ti panawen tayo anya, nadaduma nakalamlamiis, nadaduma met nakapudpudot. Kitduray anapay nga klase nga weather data, adulat ta iti cravings tayo nga agduduma. Haan met nga bawal iti mangan ti ado kabisyo, ngem hinay-hinay lang, tabaka iti kaado iti kankanem, makarik na ka ti hanga nasaya at ditachan mo. Imbag laingen ta adita ti Biome Gut Care nga probiotic supplement, tapnon matulungan na nga sumaya at iti lactose malabsorption kin digestion no adda usto adjeta kin healthy lifestyle. Adda iti good bacteria na nga tumultulong nga agpalaeng ken tumibker ulit iti tiyan, tapnon maliklikan tayo iti komplikasyon iti tiyan no adda usto adjeta kin healthy lifestyle. Magatang iti merkado iti intero a pagilian iti 35 pesos SRP. Para iti salunat, haan mo kasapulan nga gumasto ti dakkel. Ay wanam data tiyan, ay wanam ti bagbagem. Napateg a palagep iti Biome Gut Care ket haan nga agas ken haan nga mabalin nga usarin nga pang-agas iti duray anapay nga sakit.